ແລະបំផ្លាញមិត្តភាពពិសេសសាមគ្គីភាពពិសេសហ្នឹងសំដីគេស្រែកដើម្បីឲ្យអន្តរជាតិដឹងថាគេល្អតែទៅធ្វើមកគេអាក្រក់ហ្នឹងហើយអាហ្នឹងវិញអញ្ចឹងអាហ្នឹងទី 1 បើមិនសិនមានវិធានការអញ្ចឹងវាអត់មានអារឿងដែលខ្មែរគាត់ចូលទៅវាយអារឿងពូទិនមានទេយល់ហើយឃើញទេ ដូច្នេះត្រូវមើលពីមុនមកអញ្ចឹងបានវាឃើញអញ្ចឹងមួយយ៉ាងទៀតបើវៀតណាមបដូរផ្នែកការពារចំណងតាក់ទងមិត្តភាពសាមគ្គីភាពពិសេសរវាងប្រជាជនឥណ្ឌូចិនទាំង 3 ម៉ឺនហើយមិនដឹងបានជួយវៀតណាមទៅយកអារឿង ទោះតែគ្នាលើដីម្ដងទីដងនៅក្នុងព្រៃរតនគិរីមណ្ឌលគិរីអត់ទាំងប្រជាជននៅតយកមកធ្វើជាធំហើយយកអរ៉ៃណែវៀតណាមហ្នឹងអារឿងលំហសមុទ្រចេញតាក់ទងចេញចូលលំហសមុទ្រតាមចិត្តកន្លែងណាក៏ចេញចូលបានកន្លែងណាក៏ចេញចូលបានមិនក៏មកតណ្ដាមពីកម្ពុជាដែលគ្នាមានតែប៉ុណ្្នឹង មកតាមទៀតបើថាចង់រក្សាចង់ថែរក្សាការពារចំណងពិសេសមិត្តភាពពិសេសរវាងប្រជាជនវៀតណាមនិងកម្ពុជាខ្ញុំសូមលើកទៅអស់អញ្ចឹងដើម្បីលោកគួយពិនិត្យពិចារណាតាមវិចារណញាណទៅចុះឃើញហើយដូច្នេះ វៀតណាមយករឿងដែលកងទ័ពខ្មែរក្រហមទៅវិញហ៊ុនតិនមានហើយគូចំនួនទៀតណាមកធ្វើជារឿងដែលថានាំឲ្យកើតមានសង្គ្រាមនោះហើយបើយើងពិនិត្យឲ្យមែនតើអានេះរឿងនេះដែលវៀតណាមចង់បង្កឲ្យវាមានឡើងឃើញនៅឯខ្មែរ កំណត់ហើយថាតាំងពីថ្ងៃ14អូសភាចិត្តសប្បមួយខែមិនធ្វើអីឲ្យមានការតឹងតែងនេះប៉ុន្តែបរិយាកាសវាមិនដឹងយ៉ាងម៉េចខ្ញុំក៏យកមិនអស់ដែរប៉ុន្តែខ្ញុំមើលតាមមើលអីសារទៅក៏ឃើញថាដូចជន់ជើងខ្លាំងពេកអញ្ចឹងដាក់វិញម្ដងមើលមុននឹងងាប់ឲ្យគឺសគឺខ្មៅឲ្យច្បាស់មើល ជួនណាវិញចឹងដែរខ្ញុំមិនថាឃើញចឹងត្រូវទេប៉ុន្តែខ្ញុំយល់ខ្ញុំយល់ចិត្តខ្លៅរបស់ក្នុងឋានៈខ្ញុំជាខ្មែរខ្ញុំយល់ចិត្តខ្លៅរបស់មីមីដំណងខ្មែរតើគេវាជន់ឈ្លីខ្លាំងពេកគេកាន់តែគេបាយយើងមុនគេខោចឹងគេធ្វើម៉េចឲ្យយើងខឹងឲ្យយើងបាយពីមុនអានឹងចឹងហើយសម័យឲ្យយើងខំវិញពុតមែនហើយ មុនប្រើមកជួបវាយធំហ្នឹងហើយថាមុនធ្វើជាសង្គ្រាមធំវៀតណាមបានស្នើឲ្យមានការជួបគ្នាប៉ុន្តែណាខ្ញុំអាចជម្រាបថាវាថាវៀតណាមមុននឹងវាយធំ គេស្នើថាឲ្យមានការជួបគ្នាចរចាថ្នាក់ខាងកំពូលម្ដងទៀតដើម្បីកុំឲ្យមានការបង្ហូរឈាមប៉ុន្តែបញ្ហាសំខាន់ចំពោះខ្មែរក្រហមហ្នឹងតាមខ្ញុំយល់ចំពោះខ្មែរជាទូទៅក៏អញ្ចឹងដែរគឺចង់ដឹងថាតើហាណូយបោះបង់ចោលយុទ្ធសាស្ត្រ ពោះខ្លាំងនឹងរឹតកូនមួននឹងហើយនៅអាពាក្យថាពោះខ្លាំងរឹតកូនមួននោះគឺពាក្យរបស់លោកប៉ុលពតក្រោយពីអូសានវៀតណាមណាអូសានវៀតណាមគេយុទ្ធសាស្ត្រពោះខ្លាំងរឹតកូនមួនតើវៀតណាមបោះបង់ចោលនឹងហើយនៅអញ្ចឹងទៅជួបគ្នាជួបគ្នាទៅចិត្តថាអញ្ចឹងបើណាដៃនៅតែលូក អាមាត់ចិត្តល្អអានោះມັນកើតទេលាញារបៀបស្នៀតខូចអញ្ចឹងມັນបានទេប៉ុនមិនព្រមទេ
Đôi chân bánh hà nơi tập bánh hà nơi tập bánh nâng này. Ta Việt Nam bóng bóng cháu chưa tật sạc buộc lăn. Rất côn ngoan ai rồi này. Ai hô hai máu với ốc tên miền đây trai phụ nó. Tăng bị ô sàn ở Việt máu. Hãy hẳn ư phong anh rồi ngồi chơi tới cửa chung của phụ tiết. Chẳng có thiếu cá. Vì ở miền ấy mấy thằng Khmer Vinh có ở miền ấy mấy đấy. Vì muốn có bà khách, anh ấy có bà khách đấy. Đó là tiền. Chè nái được buộc cái khối dưới cơ. Chè là xuyên khôi cho Vinh đấy. Khôi thỏa nâng ta. Còn ai là muốn bê. Và nói khôi chứ có khôi tới trầm thầy lại thế. Cứ tha thằng khmer xong rồi dạ phê bị chàng na. Ấy có sna ở miền ca tọa còn tốt. Thì trung tán riêng riêng khuôn. Đối đại kỳ bán khuôn kết thằng kết kỳ bán khơi mọ ai. Xong ơi cho Việt Nam khơi chẳng tư. Đại kỳ bán khơi mọ ai. Nâng ấy đại Việt Nam. Mình khơi ấy trái tọa một vị trọng. Ai Việt Nam chỉ cần tính tha kỳ sân áo ở cho cháu, không ai còn không cho cháu. Cái đó là cho cháu lưu ấy, cho cháu lưu tay lưu cổ tay nữa ngay. Ai cho cháu lưu ấy. Anh ấy ngay tay chụp lưu cổ tay sân áo cho cháu kia. Thôi nhận. Được chứ này kỳ sân áo chẳng bên ở Việt Nam. Ấp lưu xuống ngoan ấy tầm hộp. Ai các bánh kia chọn các bí phụng đàn Việt Nam màu khmai, bí phụng đàn Việt Nam khmai, bí phụng đàn khmai tới Việt Nam. Nói đặt bánh phục lương thông á. Sna chẳng ta sna ta sna và bánh kia nó đặt bánh kia là lương thông lắm. Đặt kia nó như màu chọn. Anh nói là trung bình khác bay khác bốn nữa ngay. Không dùng liếp sự phiêu ca chạy sna như vậy chân á, rồi khơi cho phiêu ca nữa ngay. Nếu mà giá phải giá tiết khăn máy chùm liên và chưa chốn. Trên phim phụng đá này. Bằng ca dạy ta hát. Đã trọt bằng Phật. Sở rốt màu vĩnh. Hương tha. Cô chùm hô rồi bỏ Campuchia chờ tay. Rồi hốt. Đó khai mê xa mà qua một buôn rồi chờ tay. Vì dạng mạch lạc. Bởi dương vì nên ở ngoài chặt tế, dương khơi tôi chặt tế. Chúng ngay tìm muối. Chạp khả năng miên ca bản thân kịch nhập liêm. Kháng căm phụ chiếc chặt tế sản á, tới cả nạc rõ tế phù rồi bọc luôn nơi ra mạng hình đồ kỳ đi nông. Há, dô ca cho cha chiếc tìm muối. Ê, thiên là ca dư thiết chỉ tí phí đi. Ai bật trời chăm bách nó bàn dâu cái thiên ca dư thiết. Bất đó dâu cái thiên ca dư thiết hai còn nơi tới dâu cái thiên ca đưa tới nơi tới. Mọi trò chạc nên chỉ sầm khăn là tài. Ní cô chung hồ tí muối, sở rộp mô vinh. Tí phí xong có khía là bỏ giá đã có thá. Bên là có trời bàn bắt chất tăng. Ôi tôi tự tuôn khô trời phung phía ấy sàn. Mày với nhá. Hạ chứ mua. Mày hai khai mà rồi cũng muốn nữa. Lục giá bà nỉ dễ tha. Bác bàn này nông nhóm ơi kinh cú. Tại ca nghiêng phụng đàn mua dạ sân chô. Cứ khai bà muối. Năm mà con phụng buồn rồi chất tập bà muối. Cứ khai Pi nè khai bấy chân nam một quán phụng buồn rối chất thật phụng muối. Bạn nấy tha không cầm nít rồi bọn đặt nẹ đọc non mai có hóa mà rương ra đây. Thì bốn kê sma tham mẹn kìa rương ấy chỉ chút ta xa hay không đóng thế. Kê sma ta rương thuộc nế tam phụng này ta bắt đóng thế. Đôi chân ấy bị chặt đọc lại phá thế thì bị khai thật đọc lại á. Phần đọc ca chạy xa lấy với mình chân này nạ. Vì chạy ta đi thông lãng
chấm nói chi buồn mấy nhân thai chấm nói chi má chấm nói chi bay chấm nói chi phí chấm nói chi bay tao mà thiệt Việt Nam mình khơi miền cùng đất Việt Nam ấy từng có làm bay mình thu mình thâu tam gia cả mất miền tây khang Campuchia Snao ở chuộc cho cha khnir chuộc cho cha khnir nơi con gặp khăn đồng bọn hai có sài nơi tây mình vui tiết ban một snao ở miền ca chuộc cho cha khnir thân bắt nâng ra thay đá nơi phương bình nơi khai có sở phía chân em một quát phần mùa rối chất tất của mùi tôi chứ này tam rương rai phình đất tam ca phình đất rương rai khẳng lưu đi khơi tha rương rai đèn ca miên nơi phương đàn tăng phì khai tỏ la vì chắc ca chân nằm một phần buồn đòi chất tập trăm rồi hồ máu ghê chế ca kiếp xâm cốt khang dù thiê lơ Campuchia ở Campuchia tờ tuôn ở sáng ở Việt khai ở sở kết năm một phần buồn đòi chất tập trăm rồi hai rương ra để tu lang ta một tiết để trung đàn smul mà nông smul cái chết để trong thai mi khăn á đang thai cái cà đa cái năm quan một đôi chết sập một mùi một tiết á có nơi cái chia cả kiếp sằng cọt khang dù thế ai Campuchia phải chia chập tay sống chết là tuốt ở xa nội Việt hai phía là bao lúc đại lúc vì dây phát tu sử Việt nơi ngay tập bỏ môi với chạy cả chân ám mà quá bỏ môi đôi chạy sắp bỏ môi có bàn chạy cho ta ông phí ca kiếp sân cất ở bỏ Việt Nam lơ Campuchia tiên lúc tham mạch lê lúc lê dân lúc tham mạch rạp tu sử Việt tham mạch cứ lúc bàn dây tha mình du mình chắc tê và tê ni từ Campuchia này nâng một nơi chân vui Việt Nam chia cùng thành xong mình chá một nơi chân vui Việt Nam chia mình thành là sắp ngày anh ấy giờ mình dây bị bà tê kê đấy ta dây là bà tê dưỡng chẳng á hai cái đôi ta lai chân đấy rồi đấy mai miền tây này nè cái này như thế cho miền tây này bờ cuộc làm rất cô ngoan đã hỏi miền tây này tiền đôi chân này sờ rốt rất là cao thằng nào tới khơi cho bạn nà na khôn nà na chia nà na rong cua nà na miền yuta sa chắc Campuchia mình châu nhật mình châu không sao còn anh mình cần được bảo Việt Nam chọc sầm mùa thì bằng anh và lớp nhân trong su ông chỉ mình to được tiền nên sum lu mình to được tiết thà miền mù là hai tờ giấy để vừa ao lục ông Pol Pot đăng luôn môn hà Việt Nam chăm tè rô có cá rồi nhét luôn lô nâng bạc của mình đi Campuchia rồi quan rồi bạc của mình đi Campuchia cứ chia rồi quan này cả co sang bắt này du ai mai mũi đại viên tư đại ở với cái gì rung to luôn ở trên khắp
pi ana phie ba Việt Nam ti. Cứ ana phie ba đai ke ba đắc một lực khmae tăng pi mun nay kịch tăng pi 9 chnam mun nay kịch prong trieng Paris. Sông tu nay kịch prong trieng Geneva chnam 1954 chia đồng na muối bỏ chấm hiền đánh khan chiên từ rồi ai kể đi còn tái đầu miên ca trong thời gian bồng thất chia riêng mình ao miên là vây để ai ba qua lo xa một tí tiếp rồi viên về chia chun tàng pi để viết na đầm rơi ơi ruộng khnía bồi dứt nâng sạt trời ruộng để chia chun Campuchia giờ sập phơi chia sầm quan là mất bom Việt Nam là thống chiến quân con cái mình prom phơi chia mình prom nơi không bằng quan ở bom Việt Nam kì xong chú nó tiệt họ đôi chia mà ha san đẹp á cả nông men chú bạc công ty Campuchia nơi đây thế mua hai cặp bắc cô lạc co khmai cứ mà hai sân bát năm học sập mà hai sân bát đi chưa mà hai sân bát lượt đi mua hai đấy khmai đấy chưa rơ rơ nè đất ngon rồi bỏ cuốn đầu cuốn ai còn mất dứt là xa dứt ra vị trí rồi bỏ khuôn, đòi khuôn anh đòi mình biết ả ná phía bán Việt Nam đi chắc kỳ chân em học sập tới ọt miên đi cùng bốn mốc ca xâm rách ở việc đi cứ cả nặng cầm mà thì ca ca nghe sầm rập Campuchia và nghiêm thanh sơn chia bờ thiên luôn chia nhẹ sầm rập chuột mai lượng ní mình còn tại miền bắc phú lấy bạc Việt Nam mà nẹt một chỗ luôn thế Campuchia thì vô bài là bạc mình ban dọc từ xua rưu từ sông ca dô sở bì phú ở bì Hà Nội hoàng tế vật mẹ tế rưu liếp chóng đòi ra viết trong phải giác phòng phật ảnh ní nhóm đọ sáng phí lục Philip Sharp để nơi không sập hơi rồi bỏ lúc để biến chùm nón chương thá Pol Pot rồi quát nơi ca dô sập đó ả trọc nơi cần đá ả triệt tùng quá mà rối xám sắc phẩm buồn ô thì họ bạn thầm mấy mân nỉ dây vì sao mà bị thiệt em là chết đấy tại bài thì chuyện nỉ dây ông bị co sang ở ban
Campuchia muối ai kể đi pinh linh có sáng sẽ là cái chiếc muối hãy thắp ná chiếc Campuchia muối ai kể đi à thế bà tay nâng sầm bố rộng ngược ớt mì dây tí có chiếc chân cần em về chân ấy ớt con tại nơi ngay chi phí này tu sở vật năm mươi qua một buôn rồi học sắp Việt Nam nơi tê tổ tốt ở cái chi chân mãi đa tam khơi mùi để nhóm ơi kê đa chúa từ đó cuộc nặng đó sắp luôn ni hai để bạc mẹ mình ai từ chùa bàn thi ni hai để Việt Nam sống cơ thả luôn Pol Pot nâng bạc mẹ mình mến chia sống cơ là mất cua chia ti quan chất ở bờ Việt Nam thế đôi chân này Việt Nam rơi tay cầm chặt chao ngôn ngữ chia ly từ tiệt tăng pi cõi ra phá hà chăn mùi con bằng buôn rồi chết sập nơi Campuchia máu Campuchia trời tay ban tay Việt Nam thứ hai vấn đề cứ ra xa lúc Pol Pot nâng bắt công minh Campuchia đi hai à để nóm ở Việt Nam khó khăn xâm rách ca lúc luôn rồi bọc luôn mình bảo anh kia hai phần mong xong rung làm bên Việt Nam xâm rách cầm chắc lúc Pol Pot nâng bắt công nghệ Campuchia ai lúc Pol Pot nâng bắt công nghệ Campuchia có đăng khuôn thử tại đăng khuôn đấy vì vô ở đường này chỉ đường thống á xong học con nơi sầm nuông bành mến đây là ông bạn sài nhà các bác hay khi ông các bạn vừa chụp bạn chia bàn to đầu tiên đấy khi ông xong xuôi sầm nuông mùi tiết cứ trong xu thà xôm ống chui lơ u tia ho mùi ở chỗ bắc ông pi Việt Nam đây từ tôi ao bắc mai đào tam lơ mùi đây nằm ao bắc mai a chiên chỗ từ rốt rốt nặng đón sập luôn luôn bạn xong học con nước muối ở tia hoa đi ai khiếm ai chung bàn cứ khâm xả nơi ca chuốc cho cha kia chỉ lương đầm bố rồi viên lúc sở lập xó nâng lúc lầy dân nơi Hà Nội ca thì chân nam người quan phẩm vua rồi thúc sực rằng tôi sẽ nạ cách ở bọn lúc sẽ lập cho nơi Hà Nội ca vị trí nằm nút miền dạy bếp đó tới trạm khai hãy nông người dạy trạm khai ní miền ca chuộc chung cho trà khía rồi viên e xa chân thẳng phí nhạc ní đó tới đập vi lương đập vi lương đó ngày cao hồi tới lúc sở lập xó nó khơi bị cả chuộc nia chỉ mùi lục lây dươn đi thà
mình men chia ca cua ơi chia thi vì vậy thì lúc sau đó xót thả biết cái Việt Nam tha từ tour score ai kể đi tập hiệp rồi bỏ mặt mày còn tại nơi không chân rồi bỏ kia kê mình từ tour dương nhung chia sẻ phía kia dương miền tu sơn nè khóc nề chán á dương mình ban chiến đó tu sơn nè rung môi chữ môi nề thế ni có không sáng pi lục pi sáu hơi rồi bao lục Philip Sharp đại chúng ban Rob ban dương chữ hô ai mà tâm tâm ai nơi tổng quá mà rôi hạ sạch răng. Mà rôi hạ sạch răng mùi phần tử. Hai nhạc đi bố nế, đăng hương nế, nói lúc bàn án ca sầm kia, ở bọn lúc sở lạc xó, chứ mùi nhạc ca xa chân, nơi chứng an mùi quan, còn buôn rồi, ba sợ buôn, mua cái xi mẹ. Tôi sẽ nhận ra thà về mình sợ khả nế, nhà mẹ. Ở lớp này khả Hà Nội. Này Hà Nội mình trong khuôn ở miền cá bạc bao mùi nơi cả buổi chiều đấy. Cá kết cu rồi bỏ nẹ đất nước Việt Nam đẹp ớt bê lục rồi mô phát đông từ lưu tệ cá đại con cọp chương cục Amrit châu Tây Việt Nam khai thông đất nước từ chứ kê mình trong hơn ở miền cát rương nơi cả lái xây kia thế ca sầm rách ở bao sầm rách đôi lòng xia nu rách ca chạy tàu tu chừng mùa mà đấy miền đây thì không ca chạy sái tu trăng rừng mình trắng sầm rách đôi lòng xia nu chia sầm quan là mất ở bao Việt Nam cả hai nhi tìm mùi tí bì xong khăn chơi nhi tự tuyệt và hai chơi nơi khai mây nà rưng mê xa môn nít xong lách tiếp tế dôn sọc ai rả nạ xê rõ chiếc Việt Nam thành phố tăng chùm rốt nơi lưu đầy khả mẹ chọc nâng cùng tán chưa lưu đồng bộ đại từ nguồn máu lục quan tài mít phần nết tài phần nó nơi bế đã chưa cống trai bằng không chết rút chôn máu đây không ai đòn đòn bị giang thiệt khi nóng á ca cho cha cầm cuốn tay đầm nào cá đầm bấy ban tờ tua cách rong phiền muối
lơ ca đặc trình chú nào vút tam cả phàl đặc trình chú nào vút chỉ chấm nuôi rồi bỏ chén tam cả phàl tam cả phong khai đặc xiềng nú làm bấy bằng pin ca đặc trình chú nó tam nó mà nú tam phải luôn Hồ Chí Minh làm bấy vô tập cột cung cầm lắng to su rồi bỏ Việt Nam nơi tam phong đại anh cảm phục chúng ai chẳng không ai bình miên thành hạ ấy chắc thì khai tổ la năm mùi quan còn buồn rồi hốc sập buồn mộ cứ mùi chăn cõi để luộc sờ lót so treo rớt tranh bị nung bính miên cả bao và chung mùi nơi cả nát mấy chân bao từ liên mũi nơi cả nà bầy nơi non tây Campuchia, và nơi cho kia nâng Phnom Penh ở Việt Nam, hai cho kia nâng Mulathan nấy nạ xê rung đo Việt Nam khẳng bộ. Thì vừa chạy đi Phnom Penh màu bê nụ, vừa ọt miền cái lãnh nà nơi Campuchia lại đi. Đôi chứ nơi trở tới nơi chỗ chỉ mỗi năm cho nó nơi không đồng bắn đã rộng bó hẳn nạ dễ tiền ăn khá khổ một bố miên là bay nhẹ đấy cứ lột bỏ bót lột lọt xò nữa ai lột yên xả rí nằm lột xuân xê ai ca rớt đi một cái lột càng bay nhẹ đi miên chua không mình chi muối hai thằng mình chi bộ sam sơn bùn nè mình chi bộ sam sơn bùn nè cứ mình chi nè đã phân ly kinh trời ta ba nè trời bị miến ba tạc cám sơn nơi xìm riệp hai đã ba khai tư chia cả bọc bào muối căn cắt cái cầu xin riêng ở dạng bay thay tự dụng cứ chưa ca phải chung lương đồng bồn là không ai mà thường ca phải chung đi bàn thư là ông chỉ trai mà thật ประชุมนี้จะแจ้งเนี่ยต่างบานปั้นประมาณเคยถ้าสหรัฐอเมริกาผมปุ่มเรียบจำแผนการขบมวยลอยสังเกตควบคุมโดนอลรู้ลูกสงบขันไปชั่งนั้นสำนักเราน้องเชียร์เนี่ยนุ่งแก่แต่เนี้ยพวกมายกหอมเคยทามันอาจสังคมลือสังควรนมิตรอรบสำนักที่นู้จะมวยเช่นหรือก็จะมวยเวียนนามาเต้เกเรกิดกูเรียบจำกาต่อสู้อาวุธ
rôm xong nhiều bài kể cú bình chết lơ xả ra sẵn khăn chia ả giúp chỉ vất nây khuôn ti bừng vụn chẳng mệt đi có khiêm sáng vì lúc Philip chọn không nông sợp hư và bỏ lúc đại khiêm dung chìa bình tâm tâm mỏ hái tâm quá mà rối xài sắp vào ngùi hai có khiêm sáng vì sợp hư và bỏ lúc David Chandler trong trường nông trường thá bom thì mũi tâm quá học sắp làm vậy. Chúng ta sẵn sàng vì sự phơi lúc để bị chẳng đỡ. Nóng chẳng nóng trông chẳng nóng chư thả bọn thì muối. Từng quá học sắp làm vậy. Nâng sự phơi là bọn lúc Philip Sharp. Là bàn dư chưa bình tòa mọc hỏi. Từng qua mà rối xài sắp còn nguôi. Rồi chứ nên lục nguôi khơi nha. Nơi Việt Nam sắp hiệu cả việc xế. Lầm râu ơi nhà đất non Việt Nam. Không có một đồng một đồng. Hai không nông dạ thả hẹn nè. Bạn khám ái bằng ai phân vẹt bàn chẳng không thà phân vẹt bàn lưu sống quan là phiếp rồi viên sầm nách nó rong xì nụ chú môi chân có mần bá phân vẹt lưu sống quan là phiếp rồi viên sầm nách nó rong xì nụ chú môi Việt Nam có mần bán hai kê cú sầm cốc lưu xà rạ sầm khăn chi ả giúp chỉ vứt này khuôn tì phân khuôn hãy đã bày khuôn tì phân khuôn cứ riêng chóng ca to su à vứt rùm xong này dụ bài ní chìa cá đã bạc khoái kê bán xâm rạch luôn cho hai tăng vị trang mà quan phòng buôn rồi học sập buôn muôn nâng tấn chuốc lục lệ dân. Được chứ sự phiêu ca và tiên đồng bí vừa khóc khăn chẳng vì thiên là ca và trời ta khóc khăn ai lục lệ dân tầm rơi ở khóa thời ta bầm rá kháng Việt Nam thưa mấy ai tại Việt Nam chứ nè sân tử ai lục lệ dân luôn nhiên chẳng lúc tha ba phần thân chia Amrit phần rít sừng kềm dương nam thiên tây to xuống tây à vút tàn lùng hãy lúc tha tiên tha ca to su rồi bọc má bây mình đang đi Việt Nam nâng liêu đi hãy lúc hạ thiệt Việt Nam bán thấy hôm chăm chơi chùm nè rồi bọc bạc đồ chân tếp từ tuốt bán chơi chùm nè lưu và đàn đôi chứ nè không ai có tới rôn chám chơi chùm nè bắt được qua Việt Nam sách tới bán tờ tuốt chơi chùm nè nơi sọc mài vấn đề đại Việt Nam thả rôn chám chị chấm nè bắt vọt chân nâng mẹ nơi rung chăng xuyên xuyên đi nè Việt Nam to su bà ra đó ọc toàn bắt vọt chân
chúng ta có việc nắng kia là to xuống bà đá đá đá. Vì phụ ca riêng trong cái nón ca co sang cái bác ca sạc nó bong thầm lăng con tốp sạc bong ấy ấy. Vì tiêm tiêm bê về đi. Ai Campuchia mình bà khơi chân kriêm mò bị khang mục hài. Mình ban thầm lăng ca to xuống nhiều bài rùm xong mà bột hài. Ba mân thêm chứ môn riêng trong chứ môn vật vơn cảm mạ về ba đất non chứ môn trừ bắt nơi khăn ông sợ tiếp ca nơi khăn ông phúc cho tiếp ba tí tới chỗ bây tới chỗ sống ngát nên là trọng ba nơi khăn ông bây nên là trọng ba thời thời riêng trong trực tài xa là con tăng cái môn mơ mặt bán rung chăm vô sở thả rung chăm ấy bà nê rung chăm bà đá thua bà đá mới ta vô rung chăm đi đôi chứ nè cầm đích đây vì mình sở thế bà nơi tổ nâng ai Việt Nam mình có vì nó trái tha cá đá khám mai nhi dây sông cất ông phi xoay tiếp cái thác đôi chữ việc của hết bằng thách hai đôi chữ này tha mày này tha miền nam miền sức này nó một mái. Bạn là khám ai với cái miền sân này dễ chùm riêng bình đi chẳng là thơ tam kê tới mà nông tư anh đang hái ba chìa phía chanh chìa phía đi trong coi bằng phốt rồi bò lê dưỡng tha nhà mấy cái đó con trời bạc quá sẵn đách xin nó ở sọc. Hãy và bây ơi lúc sở lập so khơn hồng đi bẹt đi căm là Việt Nam ban thư hồ hai mau đàm bây chuối căm của chìa nút lúc lê dẫn ban sá ơi lúc bột bột chơi mơ bao mơ sở nông ai cả xa là Việt Nam ban dạ xa túc chìa hồ hai mau đi nơi Hà Nội hai lúc Pol Pot có chẳng nai phía người đi dàng trang đang bay vì nít mơ dàng là ít lõn ai xa thằng họ rồi bị an đôi là ít lõn hái lúc xong thắng luôn lúc đôi tòa thằng họ nhóm bàn khương thẳng tăng vì chân năm mà quán tổng buôn rồi xàm sập đó chân năm mùi quán tổng buôn rồi hốc sập rắn ai cái xa thằng ớt ở bọc bạc công minh Việt Nam ba nị dây bị bạc bắt được quán bạc chi chân Campuchia nâng liếu đô chìa mê thiêng ở bọc bạc Việt Nam thế là mê thiêng kia thật bắt năng miền ấy chìa ở bọc khuôn ái nè chỉ thằng ham tranh châu con ái nhỉ bắt thằng phí ăn được vật bắt ăn được vật mía kia nhiều bài nâng dứt là xa ở bọc bắt Việt Nam muốn nâng nhóm ban khơi ai xa thằng ở đi đòi to luôn nhóm trong chưa tốt chất lưu Việt Nam con tài cái đó bị ban an ai xa thành oni tử nhóm chục chưa lưu kỳ hai nhóm khơi thật kế ban chặt tăng ông ca bắt nơi không sọc dỡ nghe đang bay sầm ra chư đang chưa được xa tại muôi cứ xa quan anh được chẳng
kế bán bằng cái bắt tài mùi đang bây tầm nàng ôi tức đây đang bằng chú khía tài mùi lưu chúm lên nhất nhóm có sẵn ký lúc Philip Short là đại lúc cứ nơi thường quá mà rối hà sắp bằng phần ai lúc Philip Short có đăng riêng lý tí sầm phía chỉ môi nạc giả chấn tí sầm phía là bọn lúc sọ xó chỉ môi nạc giả chấn mua cây xì mày bố chí này tự đôi chí này rồi khi tu sẽ nạ cách năm không sợ phản chia phơi quạt mùi rồi hôn màu đo phê này rồi hôn màu đo phê này bất mên hai mãi thương tròn nâng bay tốc dung ở bóng Việt Nam khăn nặng tại khi mình đã lực xong say xuống bay tại bản tích cọc nguyên sắc chúng phuộc tứ đại ruộng rồi bỏ phạm chẳng bị rồi thì bạn bị phía xa kia nơi Hà Nội so bàn chiến đo sạch đây xâm lịch hàn thá phòng bà giáo Việt Nam ấy mình đôi phòng bà giáo khám ai đấy ní mình dưới đo thập tươi vì phòng bà giáo khám ai phòng đấy còn tái chỗ phù mục ní mình toàn lịch chân chia chồng ho tê đem sọng tháng nơi thái đã xa phiếp đô chìa kế chàng tì nghe chìa mất thét lắp ruột chìa mùi khả nề to thực tiền trong cõi bị chụp lột lệ dân nơi chân nam mà còn rằm bùn rồi học sập ràm màu ta mới nó vây cạt lại kế luôn không? Ba cõi bị chụp lột lệ dân màu nơi chân nam mà còn rằm bùn rồi học sập ràm màu nơi trong chân nam mùi còn rằm bùn rồi học sập ràm màu vô thông là vì Hà Nội mà Campuchia với như người ta thừa tàng chơi dù lại lúc sở lập xó có hàng chơi ca phở chung mối đạp bay sầm rách vì dựa thật xa nâng dựa thuê xí vì thi là bọc bạc.